Gian, Gian! Palupara ba? Ayaw na ipasa. Palupara. Palupara. Dagan na! Saka na yon! Musta to rin? Ay, napildi mo, napalo si siyan. Kung sino ba? Musta ka? Daw kami first game. Kani third game ni? Ano ba mo? Wala pa, bago pa. Esra, Esra! Oh, Manbi, oh! Pasa na yon! Ayaw magsikit! Dagan na yun, Jay! So, si Gian gawa sa bulan! Nawa! Gian, Gian! Aligod! Stay in the center lang! Stay in the center lang! Balik! Plan! Diri ka! Gian, Gian! Tabang Gian! Duwa na kabuk ni Bindero! Naog, naog! Diyan lang ka! Naog! Gian, naog! Gian! Panahon dito! Nanawa! Patay yun, may lang. Ah! Tabang! Nilagis! Daligis! Jay, duwa lang kabuk ni Bindero! Gian, Gian! Striker kami! Sige, sige, padayon, padayon! Dagan! Dagan! Tira! Tira na! Sarda! Uy! Kwa, kwa! Nice one! Dagan na yun! Nice one! Nice one! Balik na yung plan! Dua mo! Ah, wala yun, fighter. Uy! Kuha si Plen, kuha si Plen. Ah, nagikapoy na si Plen, no? Plen, Plen, gawas Plen! Head, head, head! Good! Play! Play! Ala, patay! May laki niya, pito. Dali, dali! Advantage sila! Sabihan, sabihan, bangayo! Ah, gibayaan tayo ni Sianoy! Wapagani! Dali, dali! Siya! Dali! Dali! Ah, patay yatag kontra. Ha? Ila bulay! Proses el plato CBDA. Sobrepalidad. Proses el plato
Naog! Isa midfielder! Tabangi oh! Tabang! Tabang! Ay patay gining midfielder di kasabot sa depensa ay. Tabangi kay duwa lang abo ka defender. Astang buanga ibalik. Dua mo! Siyan! Overlap! Plan na rin plan! Kuwatos kinso plan! Kuwas kinso dali! Paway kita tawag kuwas baday. Naog depende. Patay na sad. Ayaw na ba siya? Get ikaw midfielder tabangi. Duwa na kabuk defender oh. Kwa. Saka na yun kaysa advantage. Nagpalayo mo siya! Ay patay ka why mo receive bula. Bukay! Kwa na yun. Mustila. Gawas. Kasi baday gawas. Dagana! Boginjo! Gulta! Sa di ka timing si Sian. Oy, yaw, sa to. Wag itay defender. The ball you bought in the ground like S! Kumakaya na daes. Long range, ha? Ayaw lang baya, isa. Kanagi, i-attack. Siyan, ay nagbitay siya no. Siyan! Good! Oh, goal! Patay! Ay, bastilan, hapit yun. Oh, nice one! Nice one! Okay. S! Kumakaya na mo deliver. Paluparagyod. Pagawas na ng bulan. Ina kung sulod ay pagawas killing time. Pila pa. Depensa! Kami na lang. Okay! Saka kamay! Ayos lang ka, space! Kana! Boom! Nice one, S! Ana lang, S, ha? Ana, ha? Suli gamay! Okay. Depensa lang yun! Naog! Tanawa! Shad! Oh, kana! Ay, gihuwat ni Sabiel! Bira na! Bustilan ka layo! Tuslok! Okay. Gilang at least! Nice! Iwag na Ginjo! Tanawa! Dili na kusog! Oo, nagmit tayo! Layo! Gian, tanawa, ha? Okay! Ay, sus! Kwa kita. Ayaw, mag-commit lagi! Gawas! Nice one, oh! Bira na! Oh! Uy, sus, kilid! Kuwas yan! Dada! Tira! Uy, nice one! Uy, striker, patay! Tira nyo! Dua mo! Ay, alihi! Ay, muna! Palunasan!
Nice S! Siyan! Kadaghan magpaluoy! Taro nga batis yan! Patay, patay! Uy! Sa panapuste pag yun. Balik na yan! Balik na yan! Tanawa! Di na kusog! Di na kusog! I'm the leader, bro. I'm the leader. Ay, ay, kagihuwat na sa si Sabiel! Imo, Sabjel! Ay, mat! Ay! Good! Nice plan! Sige! Patay, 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 patay! Sige, patay! Hinay, walep. So, siyan, siyan! Ang goal siya, Nadia! Oh! Sab, sab! Sabiel! Ayaw, watang bula ba? Meron na! Nice one! Dagan! Sige yan! Sige, pare! Kana! Ay! Kaduwa na. Nice try, tag yun, oh. Wala mas square. Hoy, nanagbit tayo! Hoy! Siyan, Luyo! Yay! Strike! Hey! Good! Uy! Time. Wala. Oh! Oh, heading! Nice one! Balik na yun! Sige, Kenzo! Patin! Oh, there's foul! Hey, foul! Foul! Esra! Reger, Esra! Siyan na nagbit tayo! Dire na, kay Patin yun! Okay ra. Kinso, okay ba? Sulod batay! Gulang. Puni pa! Oh, outside. Nice one. Dali! Advantage! Dali! Nice one! Uy, ay ka na! Ay ka. Draw? Ay ka.